państwa w Anglii potraktowana, ale przez własną rodzinę. Tak, tak. Co jest? Współczujemy bardzo pani, bardzo współczujemy. Ona w ogóle nie mówi, zobaczcie. Tak samo jak różańce. Chcę powiedzieć, że bardzo dziękuję pani za to zaufanie, z którym pani się podzieliła z tak trudnym tematem z nami. I też za to pokazanie, jak ważny temat podjęliśmy dzisiaj o błogosławieństwie. Akurat takiej negatywnej strony słyszymy o braku błogosławieństwa. Ale powiem, że Słowo Boże mówi, kłady przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybraj życie. Słowo Boże pokazuje, że ten temat jest tak ważny jak życie i śmierć. Że człowiek, który nie doświadcza błogosławieństwa, doświadcza śmierci. Ta śmierć może się bardzo mocno skonwertować właśnie w taki dramatyczny sposób, jak słyszeliśmy. I dlatego dzisiaj mówimy o błogosławieństwie, o tym jak potrzeba, ale jak to prowadzi do światła, do życia, do radości, błogosławienie człowiekowi w jego życiu. I ja myślę, że teraz pani córka również bardzo potrzebuje pani błogosławieństwa, waszego błogosławieństwa jako rodziców. Ona tam potrzebuje przed Bogiem, żebyście ją powierzyli Bogu. Ona potrzebuje waszego błogosławieństwa. Zachęcam was, żebyście dzisiaj w modlitwie, też będziemy się modlić, żebyście w tej modlitwie oddali to dziecko Panu Bogu. Powiedzieli, Panie, cały ten dramat dzisiaj powierzamy Tobie i prosimy, przyjmij naszą córkę. Błogosławimy jej na pobyt u Ciebie, w Twoim domu, w domu Ojca, w domu, gdzie nie ma już łez, gdzie jest spokój, gdzie już nie ma bólu. Chcę powiedzieć tutaj, że przebaczenie, o którym Pani mówi, to jest proces niezwykle trudno złożony, ale on potrzebuje ważne etapy, potrzebuje czasu, potrzebuje wiele miłości, potrzebuje wiele cierpliwości też. Jak słyszę, Pani jest w pewnej żałobie, prawda? To żałobę też trzeba przeżyć, to nie da się tego ominąć, nie? Bo to Pani jest prawdziwa miłość, a jest prawdziwa miłość, to jest prawdziwa żałoba i proces przebaczenia. Ale warto poprosić Pana Boga, powiedzieć mu tak, Panie Boże, nie umiem teraz przebaczyć i Ty widzisz, to jest prawda, ale daj Ci zielone światło, żebyś tak przemienił moje serce, żebym kiedyś stała się zdolna do wybaczenia tego, co się stało. Zapraszam Cię, Panie Boże, daj Ci zielone światło, byś czynił moje serce zdolne do przebaczenia. Naprawdę ten proces znam dla Pana Boga jest ważnym etapem w procesie przebaczenia, który jest też potrzebny, aby też Pani odnalazła, jak bardzo jest Pani błogosławiona, chciana i potrzebna i kochana przez Boga. I tego życzę też, żeby właśnie ten proces przebaczenia szedł w swoim tempie. Nie mogę go przyspieszyć, dlatego że on będzie nieprawdziwy, ale nie potrzeba też spowalniać. Niech on idzie w tym tempie łaski, którą Pan Bóg będzie nieustannie na was posyłał do waszych serc, Ducha Świętego Pocieszyciela. Możecie zapraszać go do serca. To naprawdę Pan Bóg czyni cuda, kiedy rodzice błogosławią swoje dzieci, nawet jeśli to dziecko w taki tragiczny sposób przerwało swoje życie. Nawet wtedy potrzebują błogosławieństwa swoich rodziców. To dziecko właśnie pobłogosławić przed Bogiem na wieczność, na życie wieczne. Teraz musimy tylko uważać, bez dalszym wkraczaniem snu nie przesadzić, bo to akurat mogłoby nie wyjść nam na zdrowie. Tym, którzy już się kładą, życzę spokojnego co najmniej 7-godzinnego snu, a tym, którzy jeszcze czuwają, polecam fakty o północach. Między innymi o wyjątkowości można użyć tego słowa ciepłej zimie w Arktyce. Radio, muzyka, fakty, RMF FM. Stanowią mgły, lokalnie zmniejszające widzialność do 200 metrów, miejscami utrzymujące się nawet do godzin południowych, głównie we wschodniej części kraju. Temperatura -1 na Podlasiu, do około 3 w centrum i do 7 na Dolnym Śląsku. Zauważyłem nawet 8 w okolicach Zielonej Góry. Słońce na wschodzie, na południu i w Wielkopolsce. Wiele do świąt. Dalek Maciej Bolek, do usłyszenia. Bye bye. Pan prezydent Andrzej Duda. Spotkanie upłynęło w świątecznej atmosferze. Polacy z Ukrainy przywitali prezydenta kolendami. Z Kijowa Paweł Buszko, Polskie Radio. To były aktualności pierwszego programu Polskiego Radia. Radio kierowców. Mariusz Rzy, a zaczynamy od informacji z województwa śląskiego na 485 km drogi krajowej nr 1 w Podczesnej, czyli na trasie z Chodziewów do Częstochowy. Płonie auto ciężarowe. Trwa akcja gaśnicza straży pożarnej, na to której jezdnia w kierunku Częstochowy została wyłączona z ruchu i taki stan rzeczy może utrzymać się jeszcze nawet przez 1,5 godziny. Z kolei na Lubelszczyźnie po niedawnych opadach śniegu nawierzchnie kilku dróg są wyjątkowo śliskie. Generalna dyrekcja dróg krajowych przestrzega szczególnie podróżujących drogą krajową nr 63 z Łukowa do Radzynia Podlaskiego oraz krajową 19 między Radzynem Podlaskim, Kockiem, Lubatorem i Lublinem. Jest tam wyjątkowo ślisko. A poza Lubelszczyzną na opady śniegu mogą się w tej chwili natknąć kierowcy w Świętokrzyskiem, w Małopolsce, na Podkarpaciu oraz na Mazowszu. Z kolei gęsta mgła poważnie utrudnia prowadzenie autem na Podlasiu, Pomorzu i Warmińsko-Mazurskim. Pogoda. No to teraz potwierdzimy. Synoptycy i straż pożarna ostrzegają, w ciągu najbliższych godzin i rano na wschodzie i w centrum kraju może być bardzo ślisko na drogach. Po opadach mokrego i szybko topniejącego śniegu temperatura spadnie poniżej zera. No i właśnie to spowoduje zamarzanie mokrych nawierzchni dróg i chodników. W nocy ma być od -5 stopni na wschodzie do 0 na południowym zachodzie. Przy gruncie od -6 stopni na północnym wschodzie do -1 na południowym zachodzie. Ostrzeżenie dotyczy województw mazowieckiego, świętokrzyskiego, lubelskiego. No i jeszcze do tego na Dolnym Śląsku i na Pomorzu gęste mgły ograniczające widoczność nawet do 200 metrów. Pierwszy program Polskiego Radia. Muzyka i aktualności. Tego albumu, który ma służyć właściwie do czego? To się nazywa Książka do przechowywania wspomnień. Wydaje mi się, że dlatego się zdecydowałam, aby poprzeć to wydawnictwo w tym albumie, dlatego że pierwszy raz zobaczyłam taki album, bo są takie albumy, jak się dziecko rodzi. A ile ważyła pierwsze zdjęcie, to paskudnie wygląda w ciągu pierwszego roku to dziecko, prawda? Nie każdy jest takie ładne, ale rozumiem, że to są jakieś notatki, które ta mama czy chrzestna mama spisuje. Ale to jest rodzaj takiego puzzlu, czyli uzupełnienia wspomnień dziadków, babci, rodziców, wnuków. I dawno nie zmienia. Tym razem nie było chciał Robert Pawłowski, ale i tak Bayern Monachium zameldował się w ćwierćfinale Pucharu Niemiec. Jeden krok do śmierci. Jelena Mikołajewna Dziewicyna jest o krok od śmierci. A najbardziej przerażające jest to, że nikt tej śmierci zapobiec nie może. Tragedia będzie miała wielu świadków, ale poza jedynym człowiekiem nikt się jeszcze nie domyśla, że piękna Rosjanka umrze. Tylko Aleksiej Iwanowicz Pietruszew wie, co się za chwilę stanie. Szkoda, bo to właśnie on ją zabije. Nikt nie będzie wiedział, co się dzieje. Aleksiej dołoży starań, by wyglądało to na wypadek. Nikt go nie powstrzyma, bo też nikt nie ma takiej władzy jak on. On jest panem życia i śmierci Jeleny. On już to postanowił. I nie cofnie się, choć łączy ich wiele nieprzespanych nocy, wiele sukcesów i wiele brak. Zresztą wie doskonale, że Jelena też się nie cofnie. Dla niej jest już za późno. Ale o tym nie wie nawet ona sama. Jej ojciec może mógłby jej pomóc, ale Aleksiej zadbał, by staruch nie przeszkadzał. Teraz tylko on widzi, co się dzieje. Wystarczy jeden jego ruch. Ale póki co, muzyka gra. Nasz telefon 22 645
kończy. Zamykam płytę. Dobra, to wiem. Przekonała, bo nie było takiej potrzeby? Nie, bo nie było tak zwyczaju. Że trzeba taki dystans. Znaczy, przekonała, to też bez takiej przesady. Proszę, każdy rok. Światło, to będziemy właśnie w Bożego Narodzenia to niedługo już świętować, że to światło rozprasza rok. Dziękuję. Słuchamy Radio Maryja. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Ja tak Szczecina. No, u nas nie pojechała taka głownictwa. Proszę bardzo. To miało miejsce kilka lat temu i Nie, to papa. był znajomy i ich córeczka miała zaczynać edukację w szkole. I była niedziela i chciałem koniecznie zdążyć na mszę o godzinie 19, 1 września. I poprosiłem ją, żeby podeszła do mnie, że chciałbym ją pobłogosławić na jej rozpoczęcie życiowej edukacji w szkole. Ona przyszła, podeszła, ucieszona, złożyłem to błogosławieństwo na krzyżane czoły. I pojechałem do tej świątyni, Bazyliki Mniejszej i Podleżania Jana Chrzciciela przy Bogorodzicy w Szczecinie. I była pewna, że zdążę mszę. Niestety wszedłem do świątyni, okazało się, że mszy już nie było, bo to był jednak 1 września, to już nie była msza wakacyjna, chociaż to była niedziela. I postanowiłem wyszedłem do modlenia się chwilę i wychodziłem już z tej świątyni, ale nagle uświadomiłem sobie, że jest to też matki boskiej nieustającej pomocy. Nie sprzątam, nie gotuję. Jazz Balceraka. Polaryzacja, żeby ten wielki święty z przełomu XIX i XX wieku, który w dużej mierze uratował Kościół w Polsce, ale także i ząbek, niestety. Koledzy wyemigrowali do Stanów i ta redakcja zaczęła rozsypywać się. I widziałem, że to coś tutaj nie za bardzo to wszystko wygląda i poprosiłem Jana Bryczka na rozmowę i tłumaczę mu, jaka jest sytuacja, tak dalej być nie może. I mówię, tak, ja też odchodzę. Wtedy mówi Jan do mnie, zostań. Zostań, będziesz moim zastępcą. Ty poprowadzisz to biuro. Ja? Przecież ja mówię, ja nie ma żadnego biura. To nic trudnego, masz przecież księgowe, one się tymi sprawami zajmą. Dam ci tylko jedną radę. Zawsze proś, żeby wyciągi bankowe leżały rano na twoim biurku. Nominację dostałem na funkcję zastępcy redaktora naczelnego w listopadzie 1974 roku. Podpisali ją Jan Bryczek, Jan Ptaszyn-Wróblewski i Roman Blaszko. I Bryczek, wyznaczając mi tę nominację, dodał tak. Zapamiętaj jeszcze jedno. Od tej pory ty jesteś po tej stronie, a oni wszyscy po tamtej. Przychodzę kilka dni później do redakcji, wchodzę do swojego pokoju, do gabinetu, a patrzę, że w moim biurku nie ma fotela. Fotele i wszystkie krzesła wyniesione zostały do pokoju redakcyjnego. No i wszyscy się śmieją. Za to niby taki żart. Nie zastanawiając się, dałem natychmiast wymówienie z pracy temu, kto ten żart zrobił. I to był jedyny raz w życiu, kiedy kogoś z pracy zwolniłem, ale musiałem tę sytuację opanować. A dalej już się jakoś potoczyło. No i Bryczek mówi, czeka ciebie dużo pracy, bo masz wersję polską, masz wersję angielską. Róbcie to wszystko na zmianę. Ty zrobisz jeden numer, następny numer ktoś inny, potem znowu ty, ale ja od tamtej pory wszystkie numery robiłem sam, to znaczy kierowałem wydaniem tych wszystkich numerów, trzymałem rękę na pulsie. I wydawaliśmy też, pracowaliśmy przy Swingi Newsletter, to był taki biuletyn Europejskiej Federacji Jazzowej, który przygotowywał Jan Bryczek. Pomagałem w tym Helena Motoczewska, potem także Marek Jackowski, który pracował z nami jako newseditor do czasu, kiedy powstała grupa Manam, przychodził do redakcji często razem z Kolą. Wojtek Mann przez kilka miesięcy pracował również w tej roli, a potem po odejściu z Jazzforą zaczął robić karierę w telewizji. Newseditorem był Marek Jasztecki. I tak pojawiały się kolejne numery. Dziś, najnowszy z grudnia 2015 ma numer kolejny 326. Ja pracuję w numeru 17, więc brałem udział w 300. Policzyłem teraz 309, więc w sumie ponad 300 numerów, pomijając fakt, że wiele z nich miały dwie, a nawet 3 edycje językowe. Ale najważniejszą edycją zawsze była ta angielska, edycja międzynarodowa. W 1975 roku pojechaliśmy na zjazd do Francji, na zjazd Europejskiej Federacji Jazzowej i tam ta Europejska Federacja Jazzowa została przemianowana na Międzynarodową Federację Jazzową. W tym wyjeździe uczestniczyli m.in. Namysłowski, Jan Sielarczyk, był Zbyszek Seifert i był Joachim Kühn. Tam odbyło się spotkanie Zbyszka z McCoy Tynerem, który właśnie wtedy powiedział o Zbyszku, że Zbyszek to jest man of the light. Ale na płycie Zbyszka nie zagrał McCoy Tyner, zagrał wtedy wspomniany Joachim Kühn. Wcześniej, w 1974 roku, byłem na takim swoim pierwszym wyjeździe zagranicznym do Cascais na festiwal do Portugalii z kwintetem Zbyszka Namysłowskiego, który odniósł tam triumfalny sukces. Zbyszek, Namysłowski, Karola, Paweł Jarzębski, Tomek Szukalski, Czesław Bartkowski. No, niezapomniane przeżycie, wspaniały czas. W 1976 do Kolonii autokarem pojechałem z Big Bandem Andrzeja Trzaskowskiego, Polskiego Radia i Telewizji. Andrzej Trzaskowski sam mnie tam zaprosił i to była dla mnie duża nobilitacja. Koncert odbywał się w rozgłośni WDR w Kolonii, a tam właśnie niecałe 10 lat wcześniej grałem z Niemenem i akwarelami. To był u nas wtedy pierwszy wyjazd na zachód, dla mnie ostatni z akwarelami, bo 2 tygodnie później byłem już w Anglii i wtedy byłem na koncercie Jimmy'ego Hendrixa. Ale to takie wspomnienie, dygresja. Tymczasem z wersji polskiej zrobiliśmy samodzielną edycję i któregoś dnia przyjeżdża Jan Bryczek, mówi tak do mnie: Paweł, mam wspaniałą wiadomość. Będziemy wydawać Jazzforą również po niemiecku. Great, mówię, to wspaniale, ale kto będzie robić tą edycję niemiecką? Jak to kto? No ty. A ja dziwię się, ja? Chyba zwariowałeś, ja nie znam niemieckiego. No to Bryczek musi się zastanowić. Albo robisz wszystkie edycje, polską, angielską, niemiecką, albo żadnej. Skapitulowałem jakoś, musieliśmy sobie radzić, zaczęliśmy zapraszać z NRD kolegów, krytyków. Przyjeżdżał do nas Rolf Reichelt, Bert Noblik i oni tłumaczyli. Przyjeżdżali na powiedzmy 10 dni do 2 tygodni i tłumaczyli naszą wersję angielską na niemiecki. I tak powstawała właśnie Deutsche Ausgabe. A Spolona to sprzedawała w Niemczech Zachodnich. Takim naszym partnerem była wtedy Bohanza. Do Polski szła stamtąd na sprzedaż Budda. Na second wycofywano już te niesprzedane egzemplarze, a w zamian za to do Niemiec szło Jazzforum.
I to była już w pewnym momencie ta niemiecka wersja była wydawana przez 5 lat i to był nasz wówczas chyba największy sukces ekonomiczny. A jeśli chodzi o wersję angielską, to naszym takim dobrodziejem, wspaniałym duchem okazał się Charlie Gans, amerykański dziennikarz, który przyjechał do nas mieszkać w Warszawie na kilka lat, pracował razem z nami, no i postawił to wszystko na odpowiednio wysokim poziomie, dużo się od niego nauczyliśmy. I zawsze zatrudnialiśmy ze sobą native speakera, to dawaliśmy wszystkie nasze napisy native speakerom, żeby przeglądali, żeby upewniali się, że wszystko jest tak jak trzeba na odpowiednim poziomie, robili te ostateczne szlif, właściwą korektę. Dobre mieliśmy zawsze znajomości z ambasadą amerykańską, zwłaszcza z atasze kulturalnym. Za pośrednictwem ambasady Departament Stanu finansował, czyli sponsorował występy muzyków zagranicznych na Jazz Jamboree. Tymczasem Jan Byrczek marzył o Ameryce. I marzenia te zaczął realizować. Mieszkał w Wiedniu, a Wiedeń leżał i chyba do tej pory leży trochę na uboczu tej wielkiej sceny europejskiej. Żeby mieć wpływ na scenę międzynarodową, to tak naprawdę trzeba być w Nowym Jorku. I te marzenia Jan Byrczek zrealizował. Najpierw doprowadził do tego, że to było właśnie w Nancy, że Europejska Federacja Jazzowa zmieniła nazwę na międzynarodową, a potem w ogóle przeniósł się do Ameryki, do Nowego Jorku, tam na Manhattanie w Ed Sullivan Building przy Broadwayu, wynajął lokal. Tam pracował, budował bazę członkowską muzyków amerykańskich, którzy płacili składki, w ramach tych składek otrzymywali właśnie nasze czasopismo Jazz Forum. No i ściągnął nas do pomocy Helena Matuszewska, kilkakrotnie tam jeździła do Jana, ja dwukrotnie, na całomiesięczne pobyty. Byłem w Nowym Jorku, pracowałem u Jana w roku 77 do 78, właśnie wtedy, kiedy te ostatnie płyty nagrywał Zbyszek Zajfert. To były te czasy największej naszej świetności, ale a współpraca Jana Byrczka z Międzynarodową Federacją Jazzową zaczęła szwankować. Nie mógł wyjeżdżać ze Stanów, bał się wyjechać z obawy, że nie dostanie wizy powrotnej, a polskie władze zabiorą paszport. I powoływał się na statut w Międzynarodowej Federacji Jazzowej, że zjazdy zwołuje sekretarz generalny, a przecież on jest sekretarzem generalnym i ta organizacja nie mogła nawet zjazdu bez niego zwołać, ale w końcu ci organizatorzy z różnych krajów jednak się spotkali, zrobili taki zjazd, zawiesili Jana Byrczka w prawach członkowskich, wybrali nowe władze, prezesem został Lubomir Doruszka. I doszły do tego jeszcze zadłużenia wobec Ars Polony, więc trudny był moment dla naszej redakcji, dla mnie osobiście. Miałem do wyboru albo porzucić redakcję i prawdopodobnie edycja angielska przestałaby się wtedy w ogóle ukazywać, albo ciągnąć to wszystko dalej na innych warunkach. I w grudniu 79 roku na zebraniu zarządu Międzynarodowej Federacji Jazzowej odbywał się to w Kaliszu. Otrzymałem nominację na stanowisko redaktora naczelnego i w tym samym czasie powołany został oddział Międzynarodowej Federacji Jazzowej w Polsce, którego szefem został Janusz Kieniszcz. No i zaczęła się taka bliska współpraca z zarządem Międzynarodowej Federacji Jazzowej. Zebrania tego zarządu odbywały się co najmniej 2 razy w roku, za każdym razem w innym kraju. Nasze środowisko reprezentowali tam zawsze prezesi PSJ, najpierw Andrzej Roszewski, potem Tomasz Pruszkiewicz. Wszystko odbywało się już bez Jana Byrczka. Jan był już w Ameryce. Ale o Janie zawsze się na tych zebraniach mówiło. Jeśli nie na zebraniach, to po zebraniach, bo opowiadano mnóstwo różnych barwnych związanych z nim anegdot. Jan Byrczek powołał własną organizację, którą nazwał International Jazz Federation Incorporated. Gdyby to był taki oddział, w końcu przemianował to International Jazz Federation na World Jazz Society. Więc taka była kolej w jego karierze: Polska Federacja Jazzowa, potem Europejska Federacja Jazzowa, potem Międzynarodowa Federacja Jazzowa i wreszcie World Jazz Society. Mówiono żartem, że następny etap to będzie Federacja Kosmiczna. Ale następny etap, taki wieńczący międzynarodową karierę Jana Byrczka, to był epizod bankowy, bo on był jednym ze współtwórców pierwszego amerykańskiego banku w Polsce, czyli Amerbanku z Jerzym Krosińskim, który był prezesem. Jan Byrczek zasiadał w zarządzie. Tak to się wszystko odbywało. Długa historia. Jesteśmy dopiero w latach 80. Nie wiem, co uda mi się jeszcze w dzisiejszej audycji przypomnieć. Rok 80. To Solidarność, odbyt, a więc zażenie cenzury. Wtedy po raz pierwszy w Jazz Forum odczarowaliśmy nazwisko Leopolda Tyrmanda. Wcześniej nie wolno było jego w ogóle wymieniać z imienia i nazwiska. Można było co najwyżej pisać autor pierwszej książki jazzowej o jazzie i tyle. Nie mogliśmy pisać o festiwalu w Sopocie, bo jak można pisać o tych festiwalach w Sopocie w 56-57 roku, nie wspominając Tyrmanda. I w końcu w 81 roku napisaliśmy właśnie takie wspomnienie o festiwalu w Sopocie. Pojawiło się tam nazwisko Leopolda Tyrmanda i on napisał do mnie wtedy list z Ameryki z podziękowaniem za właśnie, że z czułością widzi swoje nazwisko w prasie polskiej. Tak zaczęła się nasza korespondencja. No i kolejne lata 80. i 90. już w tym nowym wieku, to może opowieść na inny czas. Pewnie nie za tydzień. Za tydzień będzie audycja Boże Magazyniowe, kalendy jazzowe. Zapraszam już dzisiaj na Puls Jazzu we wtorek za tydzień. A historię Jazz Forum już tego późniejszego okresu dokończę pewnie już po nowym roku. A teraz obchodzimy jubileusz 50-lecia redakcji Jazz Forum, pisma, które dzisiaj jest jedynym w Polsce wydawanym na papierze pismem jazzowym i tę misję pełnię po tylu latach, po dziś dzień i mam nadzieję dalej. Dziękuję bardzo za uwagę. To był Puls Jazzu, mówił Paweł Brodowski. Często pułapką jest zadanie pytania, że ktoś inny jest kimś. Jelena Mikołajewna jest akrobatką, Iwan Pietruszew nie. Dlatego na pytanie ten muszą odpowiedzieć nie, bo to nie tak. Halo? Witam. Czy nasza piękna Elena przed wyjściem do zrobienia swojego numeru nie została czymś napojona? Nie. Czy wychodząc do numeru w tym cyrku wszystko funkcjonowało dobrze? Perfekcyjnie powiedziałbym. Czy to znaczy, że sama sobie
na tę śmierć zapracowała? Nie. Czy do tej śmierci rzeczywiście przyłożył się osobiście ten Pietruszek, czy jak mu tam? Tak, nawet powiedziałbym, że w tej chwili jesteśmy, widzimy to oczyma duszy, to ta śmierć jeszcze nie nastąpiła, ona za chwilę spadnie, tak jak już to ktoś odpowiadał, ale tak przełożył się tenże Pietruszek, przełoży się na pytanie swoim działaniem, tak. Zadziwiająca historia. Pietruszek fizycznie przyłożył się do jej śmierci? To ciężkie pytanie, co to znaczy? Czyli on musiał coś mechanicznego zrobić? No w sensie podciąć się na Nie w tym sensie mechanicznego. To była jednak zdalnie sterowana śmierć. Czy on był jakimś, nie powiem iluzjonistą, ale czy on miał zachwyt nad Nie. I to zdecydowanie ostatnie pytanie. Dziękuję. Ale zaliczam zdecydowanie punkt za zdalność śmierci. Czekamy na dalszych zgadujących. Już był w ogródku, już witał się z gąską. Tak blisko było, teraz znowu odrestaurowujemy całą zagadkę. Czy mamy następnego zgadującego? Tak, witam ponownie, Łukasz Kastrzewek. Pietruszek zastrzelił Jelenę? Nie. Okej. W zasadzie mógłby to zrobić, ale nie. Wszyscy by wtedy wiedzieli. Pietruszek był na widowni, kiedy Jelena miałaby zginąć? Nie. Czy Pietruszek jest pracownikiem cyrku pracującym ze zespołu? Trochę niebezpieczne jest użycie wspólnika lub, ale wspólnik lub jest logicznie znacznie bezpieczniejszy niż wspólnik i. Tak. Jest pracownikiem obsługi cyrku. Czy na co dzień pracują, współpracują razem Jelena i Pietruszek? Może niekoniecznie na co dzień, ale tak często. Okej, dziękuję. Proszę bardzo. Czekamy na następnych zgadujących. Halo, ktoś na linii. Rano z Warszawy. Witamy kolejnego zgadującego. Pierwszy raz uczestniczył Państwa w bardzo ekscytujących zagadkach, nie ukrywam. Zacieramy ręce, nie wiem czy słychać. I tak sobie myślę, czy ta biedna Jelena po prostu miała kogoś uchwycić spadając? Nie. Czyli rozumiem, że nie jest to akrobatyka powietrzna? Nie, już wcześniej było pytanie dotyczące tego, czy ona chodzi po linie. Tak, chodzi po linie. Nie planowała spadać i się zabijać. Aha, rozumiem. Czyli lina została rozpuszczana? Proszę? Czy lina została rozpuszczana? Nie. Jeszcze 3 pytania. Tylko sam ten jej ukochany w tym bierze udział? Nikt mu nie pomaga, nie ma osoby trzeciej. Znaczy nie wiem, czy ukochany, to jest strasznie dużo... Wiem. Pytanie, ale nikt nie pomaga Aleksiejowi. No właśnie, nikt nie pomaga. Nie, nikt w ogóle nie wie, tylko Aleksiej wie. Tak jest napisane w zagadce. No tak, tam jest złoczyńcą. No powiem panu, że jestem trochę zagnany w dół, bo ta lina i to wszystko, no rzeczywiście tu jest mało jakichś takich możliwości, co on mógł zrobić. O, możliwości jest wiele, tylko są one lateralne. No właśnie, to są te boczne odnogi, których ja się bardzo chyba uchwycić nie mogę jeszcze w tej chwili. Być może poczekam, aż ktoś inny uchwyci jakiś małpek, ja pociągnę. To jest dobra strategia, zapraszamy do tego. No tak, dziękuję serdecznie. Proszę bardzo i czekamy na następne telefony. Halo, halo? Halo, ktoś na linii? Dzień dobry, Piotrek, Warszawa. Witam w takim wypadku. Ja mam takie krótkie pytania. Czy Pietruszek był zazdrosną Jelenę? Czy była jego rywalką? Nie. Czy była to pewność dowodowa? Nie. Czy tuż przed śmiercią zapewnił Jelenę, że nigdy się nie stanie? Nie. No, to będzie dowodowa. Proszę bardzo. Nawet mogę podpowiedzieć, że tuż przed śmiercią nie mieli ze sobą kontaktu. Czekamy na następnych zgadujących. Halo, ktoś na linii? Witamy, Zofiu. Chciałam się zapytać, czy Helena miała zasłonięte oczy w czasie tego numeru? Tak. I to jest bardzo ważna informacja. I myślę, że on mógł być jakimś dyrygentem orkiestry. Tak, brawo. Tak, myślę, że ma pani w ręku całą zagadkę i teraz już bardzo łatwo jest. Wcześniej zakończył tuż, który Dokładnie. towarzyszy numerowi i po prostu ona nie dotarła do celu. No, była w środku liny. Dokładnie tak. To jest dokładnie ta historia. Gratuluję pani, bo absolutnie rozgryzła pani większość tej zagadki. Oczywiście można teraz dodać te wszystkie brakujące wątki. Dlaczego on to zrobił na przykład? A? No wcześniej to... Otóż to! Klasyczna historia romantyczna, zawiedziona miłość, tak. No w zagadce są jeszcze drobne szczegóły, że być może ojciec jej mógłby pomóc, no bo ktoś musiał oprócz niego też wiedzieć, jak ten, gdzie jest ten gdzie jest ta cała zagadka w tym numerze. Ale dokładnie tak, tak właśnie jest. Jak pani wpadła na to? Ta dedukcja jest oczywiście przydatna. No, ale tak, ta zagadka była całkiem naturalna, rzeczywiście. Nie znała pani wcześniej tej zagadki? Nie, po prostu przyszłam do góry, ale idzie po tej linie, idzie, ale czy właśnie są numery, kiedy ci akrobaci mają zasłonięte oczy? Otóż to, jak mają zasłonięte oczy, to trzeba się dowiedzieć, kiedy trzeba skończyć chodzenie po tej linie, kiedy się jest już w bezpiecznym miejscu. Otóż to. No i tak, i do tego służy ten trik z orkiestrą. I władzę nad życiem takiej akrobatki ma kto? Dyrygent, tylko dyrygent. I jeśli ona, orkiestra nawet gdyby wiedziała, na czym polega numer, no zareaguje odruchowo, kiedy dyrygent pokaże pauzę. No i w tym momencie następuje śmierć. Oczywiście nikt, jeżeli ten numer jest dokładnie przygotowany między dyrygentem a akrobatką, to nikt tego oczywiście nie będzie wiedział. No ale dyrygent nie występuje na scenie, nie występuje w tym numerze, nie jest kimś, kogo uznalibyśmy za współtwórcę tego numeru. To jest ta cała tajemnica. Gratuluję pani jeszcze raz rozgryzienia tej zagadki. Bardzo ładny strzał, proszę się nie rozłączać i proszę podać swoje dane, dzięki którym będziemy pani w stanie dostarczyć kryminał. Jeśli dobrze pamiętam, jest to jakiś z nowszych polskich kryminałów, bodajże pani Kuzyński. Ale zaraz zobaczymy. A ja cóż mogę powiedzieć? Zostały nam jeszcze jakieś 22 minuty. Myślę, że to jest czas na jakąś króciutką zagadeczkę. No mamy jeszcze drugą. Poczekajcie państwo przez chwilę. Spróbujemy ją za chwilę wrzucić do sieci. Ja ją zaraz odczytam. Będzie 20 minut. Myślę, że sobie państwo poradzicie, a jak nie, to oczywiście znajdziemy kogoś, kogo nagrodzimy. Ale to właśnie było ich taką mądrością. Jak otworzyli na przykład kiedyś jakiś liścik tam ojciec, napisał do korespondencja Amsterdama, z kim korespondujemy i o co i tak. I tylko rodzice nie robili wyjęcie z tego. No bardzo dobrze, dlaczego? Będzie to przeklinać, bardzo dobrze. I otworzyli list od ojca, to było na kopercie napisane, że nie przepraszam, że pozwoliłem sobie otworzyć list od twojego ojca, ale nie przeczytałem. Tak? Także uczymy takiego... No przecież mogą pisać różne rzeczy, prawda? Czasem jest dość istotne przeczytać, nie wiem, pamiętniku naszych nie czytałem, ale korespondencja
Warszawy. Chciałem iść na to do Krakowa, spotkałam Antonego Bąkiewicza, który był reżyserem mojego pierwszego filmu, na pracy teatralnym. On mówi, co robisz? Ja mówię, no właśnie do Krakowa, czy też na weterynarię. Mówi, ale pracowałem nad tobą w filmie, żeś i dawaj do szkoły teatralnej. A tam 600 kandydatów. Przygotowana rola, Gertruda w Hamlecie. Madame Sarze, no w ogóle nie wiadomo co, a ja nic nie mówię, no właśnie nie mam żadnej roli przygotowanej. No i poszłem i mi się wydaje, że zdałam dlatego, że na korytarzu spotkałam Aleksandra Bardiniego. Przypadkowo. A on musiał widzieć film, bo było mało polskich filmów takich wchodziło. A to i Bogdan Korzeniewski, który był teoretykiem teatru, reżyserował z Bąkiewiczem, więc no rozpoznał coś mu się skojarzyło, a mówi, kto ty jesteś? A ja mówię, Polak mały, poszłam dalej. Zignorowałam go. A tu na wodzie też chciałam mieć taką umiejętność, jakąś szybką reakcję. Mi się wydaje, że też jej mu spodobało. A potem weszłam i grałem pedagogiczne, zapytałem, co przygotowałam, powiedziałam, że mogę powiedzieć do gruntu przyszedł okieneczko kuku i powiedziałam tym pierwszym. I stałam. Ale miałam maturę. Więc musiałam lekko i powiedziałam, to powiedziała słusznie. No to to jest zaprosi, to powiem. No to proszę, garnie. Nie możemy wszystkiego dzisiaj opowiedzieć, a pan mnie więcej nie zaprosi. To będę rozmawiać z Adrianą. Wietroneczka widzi żuka, czego pan tu szuka. Skoczył żuk jak polny kowiec. Galanterią zdjął melonie, powiada. Chodź Wietronko, chodź na słonko. Zaprowadzę cię na łączkę i poproszę twoją. Użyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka. Niech pan zmiata i lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem jego wata, a pan nie. To jest wierszy właśnie. Ale wieczorem się pozbrała z humorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie wielki. A wieczorem tuż pod borem. O, złapałam pana. A wieczorem tuż pod borem brała się lub z humorem. Chodziło o to, żeby mnie złapać, żeby mnie zamknęła w ogóle. I się czuję to tak złapana jak nigdy. Czy masz jakąś ulubioną historię, którą przeżyłaś z wnukami? No to, ja mam taką kolię, sobie zrobiłam taką kolię całą noszę. I Szymon, który miał 5 lat, tak popatrzył na mnie, on mnie nazywa Bea. I mówi, Bea, jak umrzesz, to dasz mi to od kolei za mojej żony. Za mojej żony, tak. Ja obiecuję ci. Bo mnie zaraz sądzisz, jak umrzesz. No to, ale dzieci właśnie mają taką nieprawdopodobną taką prostotę tych dialogów. No, znaczy, czy to jest jeszcze nie wiadomo wielka, co to znaczy, jak umrzesz. Dla nas też, umówmy się, tak to prawda. Co chciałbyś jeszcze w życiu osiągnąć? To jest święty spokój. Święty spokój, to też nie wierzę. Nie, ja myślę, że musimy być aktywni, wymyśleć. Nikt nam nie każe robić mnóstwo rzeczy, które robimy. Tylko żyjmy z przyjemnością, czerpmy przyjemność z tego, co robimy. Pracujmy tam, gdzie nam to sprawia przyjemność. To jest po prostu podstawowe. Czy to będzie pieczenie ciastek, czy to będzie robienie konfitów, czy to będzie hodowanie roślin, czy to będzie wszystko innego, tak cały czas nam to sprawiało przyjemność. Co według ciebie to jest zabawne? Co według ciebie zmieniło się dziś najbardziej w porównaniu z czasami twojej młodości? Uwaga, możesz dokończyć na następnej stronie. Dalej dużo miejsca. Co zmieniło się dziś najbardziej w porównaniu z czasami pani młodości? Telefon. Ja pamiętam, jak chciałam zadzwonić do mamy, to szłam na pocztę, zamawiałam z Łodzi, numer Warszawy, czekałam na ławce, potem wzywali mnie, to była 5 Warszawa, się wychodziło na deszcz, na śnieg, dochodziło się, czasem się czekało kilka godzin na pocztę, to też się zmieniło bardzo. Na korzyść. No i pociągi jeszcze nie jeżdżą tak szybko, jak jeździły. Bo ja jeździłam do Łodzi godzinę 30, z Warszawy Centralnej Berliną do Łodzi na zdjęcia w 55-56 roku, a to jeszcze nie mam tutaj. Przecież jakaś zapowiedź, że się w 2016 tak pojedzie. Strasznie śmieszne. No, śmieszne, tak. A wartości? Jak się przedstawić na dzisiejsze? Wartości? Dolar to było 100 zł. I policja od kilka tyle samo. To była taka waluta przyszłości. Można było właściwie tak. No zażartowałam. Jeśli chodzi o wartości, to pani, nie wiem, od rana też mówiłam na temat wartości właśnie, ale nie takich ludzkich wewnętrznych, to nie przyszło. A jakie ludzkie wewnętrzne właśnie? Wartości, no troszkę żal mi, bo są, nie chcę powiedzieć, że przeżywa dobre czasy, bo one nie przeżywa wszystkich. No ale takie, że nie ma sprawiedliwości na świecie, że się bije, jak się nie dorosną. Ale coś takiego się stało, że za dobrze nam jest i zapominamy o rodzinach, o przyjaciołach, wszystko się staje takie konwencjonalne, też porozumień nie ma takich, że się do kogoś wpada, tylko trzeba się zapowiedzieć. Już to wszystko, nawet w stanie wojennym był taki czas, że wszyscy mogli przyjść, o którejkolwiek. Prawda? No teraz jest nie do pomyślenia. No to nie przesadzamy, nie ma zrobić, pożyczyć te pieniądze, tu oddać, teraz. Wszystko się zmieniło. Czyli myślę, że ten nasz dołek, tak zakupujemy się zupełnie niepotrzebnie, no i to, że nie rozmawiamy ze sobą, nie jesteśmy ciekawi właśnie tego, co się dzieje w naszej rodzinie. Nie rozmowy psychologiczne z dziećmi, bo dzieci nie są do rozmów. Dzieci mają się słuchać rodziców, a nie dyskutować z nimi, bo to jest zawsze źle. Zresztą mówił właśnie Saint-Exupéry, że mowa jest źródłem nieporozumień, ale wspominki, opowiadania, anegdoty, one im dalej w las, tym bardziej są nieprawdziwe, ale są charakterystyczne, prawda, dla kogoś. To się okaże, że Janek fantastycznie fruwał, jak śpiewę do co opowiada. Już sobie dobrze robię, że sobie... Idzie bardzo powoli, to znaczy... To nie żałuję tego, że graliśmy, bo płyta jest spójna, jest... Wreszcie nam się udało zrobić brzmienie takie, o jakim marzyliśmy zawsze bardzo. Oczywiście, bardzo dobre jest to brzmienie. Także proszę Państwa, niech Państwo tylko posłuchają, jakie super naprawdę. Ja nawet sama nie wiedziałam, że to tak ładnie wyszło. Także proszę, do zakończenia audycji. 38. Radia kończy.